Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada hari ini saya akan membentangkan inovasi digital Samruf Jawi 1.0. Saya Faizul Ahmad Malindo bin Jominal alias Joslan dari kelas PAI-SMA SMU ambilan Jun 2020 IPG Kampus Ken. Seterusnya kita akan melihat isi kandungan. Yang pertama pengenalan, yang kedua rasional, yang ketiga strategi penyelesaian, yang keempat penggunaan dan impak, yang kelima perluasan komersial, dan yang terakhir kesimpulan. Baiklah, pengenalan, apakah itu Samruf Jawi 1.0? Baiklah, Samruf Jawi merupakan satu inovasi digital yang membantu pengguna untuk memahami kaedah menyambung huruf Jawi. Samruf Jawi ini merupakan ringkasan dari hasil inovasi papan Samruf Jawi yang telah dipertandingkan dalam kopi pada tahun 2022. Oleh itu, Samruf Jawi ini didigitalkan bagi memudahkan pengguna untuk mengakses dan menggunakan inovasi ini. Oke, pengenalan. Menyambung huruf Jawi merupakan salah satu perkara yang paling asas dalam bidang ilmu Jawi inilah. Namun, perkara asas ini seringkali menjadi masalah yang selalu dihadapi oleh pelajar, di mana pelajar ini tidak tahu sama ada huruf Jawi tersebut boleh disambung ataupun tidak dengan huruf Jawi yang seterusnya. Pada asalnya, inovasi aplikasi Samruf Jawi ini adalah langkah awal bagi pendigitalan inovasi yang dilakukan terdahulu, yaitu inovasi papan Samruf Jawi. Jadi di sini kita dapat paham bahwa pelajar menghadapi masalah untuk menyambung huruf Jawi, sama ada huruf Jawi itu adalah huruf yang boleh disambung ataupun huruf yang tidak boleh disambung. Maka aplikasi ini memudahkan murid untuk memahami sama ada huruf-huruf boleh bersambung ataupun tidak. Oke, apakah rasional bagi aplikasi Samruf Jawi ini? Oke, baiklah kita akan lihat rasional bagi aplikasi Samruf Jawi ini. Saya melaksanakan aplikasi ini, saya mencipta aplikasi ini adalah karena ketika pengalaman sewaktu praktikum fasa 1 yang mana memberikan saya satu ide untuk menghasilkan inovasi ini. Karena sewaktu praktikum saya dapati ramai murid yang masih tidak mampu untuk menyambung huruf Jawi, malahan tidak menghafal huruf Jawi tersebut. Oleh itu, aplikasi Samruf Jawi ini menjawab kepada semua persoalan yang diperlukan bagi memperkukuh asas penulisan Jawi murid-murid. Oke, aplikasi ini mempunyai banyak nota yang berkaitan dengan sambungan huruf, seterusnya mengajarkan kaedah menyambung huruf Jawi dengan teknik yang lebih mudah difahami. Aplikasi ini juga menyediakan banyak latihan yang boleh digunakan bagi memperkukuh pemahaman pengguna berkaitan menyambung huruf Jawi. Seterusnya, aplikasi ini akan menyimpan data pemahaman pengguna berdasarkan soalan latihan yang diberikan untuk kegunaan pencipta aplikasi melihat keberkesanan, adakah aplikasi ini berkesan ataupun tidak. Baiklah, dari sini kita dapat lihat beberapa objektif yang dapat saya lakukan, sebab-sebab kenapa aplikasi Samruf ini perlu digunakan oleh guru-guru dan murid. Oke, yang pertama, objektif yang pertama ialah supaya murid, pelajar dapat kenal pasti huruf-huruf Jawi. Karena di dalam aplikasi Samruf ini kita mengajarkan huruf-huruf Jawi yang berkaitan dengan huruf-huruf Rumi, yaitu kita menyelitkan nota kad dalil. Yang seterusnya supaya pelajar boleh menyambung huruf Jawi dengan betul. Karena di dalam aplikasi Samruf ini kita mengajarkan berkaitan tentang huruf sombong, huruf baik, dan huruf yang boleh bersambung, serta kaedah menyambung huruf. Dan seterusnya supaya pelajar dapat memperkukuh pengetahuan berkaitan menyambung huruf Jawi. Karena apabila pengetahuan berkaitan menyambung huruf Jawi ini dikuasai, maka murid-murid akan meraih potensi untuk mempelajari pendidikan Islam dengan lebih mudah karena memahami isi pelajaran dalam buku teks. Baiklah, seterusnya strategi penyelesaian. Strategi penyelesaian
saya mengkelaskan isi penting bagi pemahaman menyambung huruf Jawi. Yang pertama, saya mengkelaskan isi-isi penting dalam aplikasi bagi membantu fokus pengguna memahami isi pelajaran. Contohnya, saya menyediakan butang-butang yang bersesuaian. Contohnya seperti butang bagi kat huruf Jawi tunggal sebagai satu bab, butang huruf sombong sebagai satu bab, butang huruf baik sebagai satu bab, butang sambungan huruf Jawi sebagai satu bab, butang kaedah menyambung huruf Jawi, dan juga butang latihan. Jadi setiap butang itu boleh diklik untuk mendapatkan nota dan juga pemahaman. Dan seterusnya. Pada aplikasi ini juga saya menggunakan aplikasi ini di telepon pintar. Jadi saya akan menentukan size font dan nota. Saya menggunakan size font yang jelas agar mudah dilihat walaupun diakses menggunakan telepon pintar. Saya juga meletakkan nota dan penerangan bagi setiap isi penting yang terdapat di dalam aplikasi. Rasional perkara ini ialah bertujuan untuk membantu pelajar memahami input yang terdapat di dalam aplikasi Samruf, seterusnya mencapai objektif pelaksanaan inovasi inilah. Seterusnya, menyediakan cara penggunaan dan butang aduan bagi aplikasi Samruf. Saya memberi penerangan cara penggunaan aplikasi Samruf Jawi dan juga butang aduan kepada pengguna. Sekiranya pengguna mendapati kekurangan ataupun kesalahan serta cadangan penambahbaikan, pengguna boleh menekan butang aduan untuk dimaklumkan kepada pencipta aplikasi. Dan seterusnya, yang keempat, strategi penyelesaian yang keempat ialah mendigitalkan inovasi. Pendigitalan papan Samruf Jawi menjadikan aplikasi Samruf Jawi ini 1.0 yang mana rasionalnya adalah untuk membantu lebih ramai pengguna dan ianya bersifat lebih fleksibel serta boleh diakses di mana-mana. Baiklah, yang keempat, penggunaan dan impak. Penggunaan Samruf Jawi 1.0 ini saya telah memberikan meminta maklum balas. Saya telah meminta maklum balas ke beberapa pihak. Yang pertama ialah saya telah meminta beberapa orang rakan yang terdiri daripada guru pelatih unit pendidikan Islam untuk mencuba dan memberi maklum balas berkaitan aplikasi ini. Jadi terdapat beberapa saranan dan penambahbaikan daripada rakan-rakan yang dapat saya perbaiki di dalam aplikasi ini dan membuat aplikasi ini lebih sesuai dan relevan untuk digunakan. Dan seterusnya, saya juga telah menunjukkan hasil inovasi ini kepada Digital Master, yaitu kepada Puan Sufiana Putri yang merupakan teknologi master di IPG Kampus Ken. Beliau juga memberikan beberapa saranan untuk penambahbaikan agar aplikasi ini mampu untuk mengumpul maklumat data pencapaian pengguna dengan menggunakan Google Form. Jadi pencipta aplikasi mampu untuk mengkaji keberkesanan aplikasi tersebut dan seterusnya dapat lihat sama ada aplikasi ini relevan untuk digunakan dan mampu untuk membantu pengguna. Dan seterusnya, bab yang kelima kita akan pergi kepada perluasan komersial. Baiklah, perluasan komersial ini saya menggunakan 3 laman sosial, yaitu yang pertama saya menggunakan account TikTok, yang mana di account TikTok ini saya akan memuat naik video penggunaan aplikasi Samruf Jawi sebagai tindakan komersial, dan saya memberikan sedikit gambaran tentang keseluruhan aplikasi Samruf Jawi 1.0 ini. Dan seterusnya, yang kedua, aplikasi WhatsApp, di mana saya mengirim info dan pemberitahuan kepada guru-guru, khususnya guru pendidikan Islam, untuk mencuba dan memberi cadangan penambahbaikan. Seterusnya, saya juga boleh membuat postingan ke status WhatsApp untuk mengkabarkan tentang aplikasi Samruf Jawi 1.0 ini. Dan seterusnya, yang ketiga, laman Facebook, di mana saya akan mengunggah satu posting ke Facebook agar menjadi pemberitahuan kepada pengguna yang memerlukan
aplikasi Samruf Jawi ini, karena kita tahu aplikasi Facebook merupakan aplikasi yang mempunyai pengguna teramai, dan kita akan mampu menjadikannya sebagai satu platform komersial yang paling berguna. Dan seterusnya, kita sampai ke bab yang ke-6, kesimpulan bagi Samruf Jawi 1.0 ini. Aplikasi Samruf ini merupakan inovasi yang sangat-sangat diperlukan bagi semua guru pendidikan Islam, karena ia mampu membantu guru mendidik murid berkaitan kemahiran menulis Jawi. Karena Samruf Jawi ini berfokuskan kepada menyambung huruf-huruf Jawi. Hal ini amatlah penting karena ia merupakan perkara yang asas dalam mempelajari Jawi. Seterusnya akan membantu murid meraih lebih banyak potensi, khususnya dalam mata pelajaran pendidikan Islam. Hal ini karena sekiranya murid mampu untuk membaca kemudian menulis huruf Jawi dengan betul, maka murid-murid akan memahami isi mata pelajaran pendidikan Islam dengan lebih mudah apabila membaca buku teks. Sekarang kita akan sambung kepada cara penggunaan Samruf Jawi 1.0. Baiklah, pada mula sekali kita akan lihat aplikasi Samruf Jawi. Kita akan tekan Samruf Jawi. Baiklah, di sini kita akan lihat tampilan Samruf Jawi dan pemberitahuan aplikasi ini masih dalam pembinaan. Jika terdapat kesalahan atau kekurangan, sila berikan maklum balas di ruangan aduan aplikasi. Baiklah, di sini ada 3 butang, yaitu butang mula aplikasi, butang aduan bagi kekurangan ataupun cadangan penambahbaikan aplikasi, dan juga butang about. Kita lihat kepada butang about. Yang pertama, nota Samruf Jawi. Aplikasi Samruf Jawi, sambung huruf Jawi, ialah satu inovasi untuk membantu pengguna mengetahui bentuk ejaan Jawi ketika menyambung huruf Jawi, mengetahui huruf Jawi yang boleh disambung atau tidak, dan juga mengetahui keadaan sambungan huruf apabila kedudukan huruf berada di depan, tengah, ataupun belakang ejaan perkataan. Selamat belajar menyambung huruf Jawi. Baiklah, kita akan back. Dan butang aduan ini adalah untuk kita tekan sekiranya ada cadangan, dan ia akan terus ke aplikasi WhatsApp untuk mengadu kepada pembuat aplikasi. Seterusnya kita akan tekan butang mula. Di sini kita dapat lihat beberapa button, yaitu button pertama huruf Jawi, huruf sombong, huruf baik, kaidah menyambung huruf, bentuk sambungan huruf, dan latihan. Button pertama huruf Jawi. Huruf Jawi ini akan memberikan tampilan huruf kad dalil dan juga video penerangan tentang kad dalil, yang mana kad dalil ini adalah perhubungan di antara huruf Jawi dan juga huruf Rumi. Ini akan membantu pelajarlah untuk memahami huruf-huruf Jawi tersebut. Seterusnya kita tekan back, dan juga kita akan pergi kepada huruf sombong. Huruf sombong ini adalah huruf yang boleh disambung sebelumnya, namun tidak boleh disambung selepasnya. Jadi di sini kita akan lihat huruf sombong ini mempunyai beberapa huruf, yaitu dengan kata kunci Abu Zarzat, dan huruf sombong ini kita akan gelar dia sebagai huruf tolak. Jadi di sini ada beberapa huruf Abu Zarzat beserta contoh untuk murid jadikan sebagai panduan. Kita akan tekan butang kembali, dan seterusnya di sini juga ada huruf baik. Huruf baik ini adalah huruf yang boleh disambung sebelumnya dengan huruf lain dan juga boleh disambung selepasnya dengan huruf yang lain. Jadi huruf baik adalah huruf ba dan sehinggalah huruf nya. Dan seterusnya kita tahu bahwa huruf baik ini adalah huruf yang boleh disambung sebelum dan selepas. Jadi kita akan lihat sambungan bentuk huruf ketika bersambung, yaitu huruf-huruf baik yang ada di dalam nota yang saya berikan. Jadi murid-murid dapat merujuklah. Dan seterusnya kita tekan butang kembali. Kita akan lihat kepada kaidah menyambung huruf. Di sini saya akan mengajarkan murid-murid cara untuk menyambung huruf Jawi.
kenal pasti sama ada huruf itu huruf tambah ataupun huruf tolak terlebih dahulu. Kita dapat lihatlah nota di atas tuh, dan seterusnya kita akan lihat tanda tolak, maksudnya berhenti, jangan sambung huruf yang seterusnya, dan tambah, kita panjangkan tulisan dan sambung huruf seterusnya. Apakah maksud tambah dan tolak ini? Ialah tambah dan tolak ini adalah tugasan bagi pelajar untuk mengenal pasti sama ada huruf itu huruf tolak, yaitu huruf sombong, ataupun huruf tambah yaitu huruf bait. Dan seterusnya kita akan dapat lihatlah contohnya seperti sin, alif, ta, waw. Sin adalah huruf baik, yaitu simbolnya tambah, dan alif huruf sombong dan tidak boleh disambung selepasnya, jadi identitinya adalah huruf tolak, dan tak adalah huruf baik, jadi sin boleh disambung dengan alif, manakala alif dengan tak tidak boleh disambung, jadi pelajar akan menyambung huruf menjadi tulisan yang benar. Jadi itulah contohnya, dan beberapa contoh yang saya berikan lah. Maksudnya kita akan tekan butang kembali, dan kita akan lihat bentuk sambungan huruf ini untuk rujukan pelajar, macam mana pelajar boleh menyambung huruf. Sekiranya pelajar sekiranya pelajar terlupa bagaimana bentuk-bentuk keadaan huruf di hadapan, di tengah, dan juga di akhir perkataan. Dan seterusnya kita akan lihat kepada button ataupun butang latihan. Butang latihan ini kita membawa kepada 4 latihan. Jadi murid-murid ataupun pengguna boleh mengukuhkan pemahaman dengan melaksanakan latihan inilah. Kita akan tekan latihan pertama. Latihan pertama ini adalah daripada word wall. Kita akan lihat huruf Jawi tidak bersambung. Jadi kaidah ini saya letakkan latihan karena ia merupakan satu game dan juga boleh meningkatkan lagi keberkesanan lah dan lebih menarik. Baiklah, seterusnya kita akan pergi ke butang kembali. Seperti yang saya katakan, aplikasi ini masih dalam penambahbaikan, jadi sebarang aduan dan penambahbaikan boleh dinyatakan dan terus kepada pembuat aplikasi di button aduan. Sekian sahaja, terima kasih.